Tafla dros White. Canfo Kieran Smith. Efo White unwaith eto. Canfod Luke Wall. Wall efo'r croesiad. A Venables ar y postyn pella. Di mewn yn gallu rhoi'r bel i mewn i'r hwyd ochr. Arsan sy'n newydd dod ymlaen. Codi'r croesiad i mewn i'r cwrs Cosby. Mae wedi dod at Lasana Mendes. Mendes. A peniad Chris Venables sy'n rhoi'r tîm carter y blaen. Ac ar ôl ychydig dros chwarter awr, prif 9 y Bala yn rhoi'r tîm carter y blaen. Smith. Codi'r bel i mewn i'r cwrs Cosby as Mendes! A Lasana Mendes. Im Cweit yn gallu cyfeirio'r bel ar y targed. Croesiad dofn i mewn. Yn creu bob math o broblema. Mendes efo'r gic. Teg at y postyn pella! A peniad Nathan Pete. Heibio'r postyn. A fod feddi heibio oddi. Yn dihangfa i Pontypridd reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Mendes unwaith eto. Peniad Amon. Mor bell a Luke Wall! A mae'n di mynd i mewn. Oddi ar Kieran Smith. Ail gol Kieran Smith yn erbyn Pontypridd o fewn wsnos. Taflad hir gan Arsan yn cael ei ffynio ymlaen. A mae wedi dod at Smith. Smith yn sgwario'r bel at Mendes! A rywsut mae Mendes di methu. Efo'r gol yn wag o'i flaen o. Lasana Mendes yn rhoi'r bel heibio'r postyn o 6 llath. Wall yn torri tu mewn i Not. Luke Wall efo'r croesiad at Newell. Newell! Yn rheoli'r bel yn wych efo'i gyffyrddiad cynta. Ond i ergyd o. Ar ei droed chwith heibio i'r postyn. Not o dan bwysa gan Newell. Luke Wall efo'r croesiad tuag at Mendes! A dyna hi'r drydydd. A teg i ddweud bod hwnna wedi bod ar y cardia ers rhai munudau.